pēc tagad ir tas kīdu. Tīsēdzi sa strānīku. Vienas kļūst sušajā laikā urāņu vienas te bija. Nečiem te. Tu urāņu mēs sušajā. Koji? Zāļa bija tu urāņu izveģēlī bija MLD. MLD. Tu jau bija. Ej, bija onai. Bet pakas rušajā. Jā, viņi dole prolāzē. Enemy movement in the AO. Metal H da O. Tā čia nav naša pārā. Ešte tvojice ostalo. Ko je puta? Evo, evo, evo. Zonu, ti jedan, ne? Viš jedan ostal, Hanovilus. Jest. Evo je mene, trči ko je zida. Da ima od kada me digne. Evo je za kutije, iza kutije je tamo. Evo god kod mene, evo god. Eto ja, brzine ispod tebe. Bravo.